Tōai atu, tōai mai, ko taua kōrero anō rā, arā, ko te oranga o te reo Māori kei te kapu o ngā ringa o ngāi mātātahi Māori. Nā, kua tūwhitia e ngā iwi o Tauranga Moana tērā huatau me te whakahaere kurutetenga reo, kapa haka anō hoki mō āna taiohi. Kei a Rāpaera Tāwhai tēnei pūrongo. He whakakipakipa i ngā rangatahi kia mau ki tō rātou ake mita. He whakatairanga ki ngā rangatahi, ka taea te katoa kei te kapu o ō ringa, haria tō reo. Ko Kākāriki te ingoa o te kaupapa, ehara i te mea ko te kākāriki ā-kara nei, engari kē ko te kākāriki ā-tangata kē. Ko te kākāriki me kī ko te kaitātaki o te kapa haka, ā, ko te kaitaki rānei o nā waiata i runga i te marae. I toko ake te whakaaro kia whakatū he hui taumata e rongo ai i te reo ake o Tauranga Moana. Ko ngā kaikauhau he mātanga haka, he kaipāho, he mātanga reo nō te moana tonu. Me kite ā-kanohi te hunga rangatahi i a, i a rātou anō, ā, me kite ā rātou, ā, Me kī, whetu peata, whetu tarake, nā whakaariaritanga o te ao, me kite a kanohi. Ko tāku moana, tēnei e rere. He kaiako kapa haka ngā kaiwhakahaere nei ki te wharekura o Mauao. Hei tā rātou mā ēnei kaupapa e whanake ai te kapa, otirā ngā kaihaka. I ngā wā katoa, ko nā titonga mō te, mō te rōpū kapa haka ā, e whakatairanga i nā momo o Tauranga Moana nei, ā, e whakatairanga i te whakaaro kia puta i a Tauranga Moana me tō Tauranga Moanatanga. Hei te Rāmere mutu ai te kaupapa. Rāpaera Tāwhai Te Karere.